Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 14 a neu 6 pan 14na sungah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, keimah in lampi ka hi a, thuman thutak le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Note in kei nong theih uh leh ka Pa zong na thei ding uh hi. Tua kipanin note in ka Pa na thei ta uh a, na mu zo uh hi, ci hi. A cihnopna in ah Topa Jesu mu ahih manin a Pa a thei khin. Topa Jesu a mute in Pa a thei khin, a Pa a mu khin ahi. Ahi zongin Philip in bang ci dot leuleu hiam cih leh, Topa aw, Pa hong lak lecin ka lungdam mahmah ding uh hi, ci hi. Tua panin ah Topa Jesu in bang ci dawn leuleu hiam cih leh, kei hong tel nai lo na uh hiam? Kei hong mute in ah Pa a mu khin hi, ci-in ah Pa Pasian le amah pumkhat ahihna thu siangtakin ah, teltakin ah gen hi, hilhcianna nei hi. Tua khit ciang bang ci lai hiam cih leh, kei hong umte in ah kei bawl sangin ah na lamdang a lianzaw zong bawl thei ding hi, ci-in ah upna tawh nasep ding nakpi takin ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in amah a mute in ah Pa Pasian a mu khin hi cih pen teltakin gen hi mah taleh, nungzuipite in zong up ding haksa na sa mahmah hi. Ahi zongin ah amaute in ah Topa Jesu i pianzia, na lamdang a bawlziate a theih, a muh, a tel ciangin upna kha mit tawh et ciangin ah hih Pasian taktak hi ci-in ah thei ahih manin Pasian a mu mah in ah kituat in ah lungkim zo pan hi. Tuni in ah ei Khristiante in zong hih bangin ah upna i nei hiam? Topa Jesu pen mite tungah i mu thei hiam? Mihing khat in zong tu laitakin ah i galkapte mahmah in zong en lehang, mipite pen mihing in zong mu lo ahih manin, amau tawh a kizakim in zong ngaihsun lo ahih manin thah ding, bawlsiat ding pen baihsa mahmah hi. Tua mah bang eite khat le khat in zong mihing sungah Topa Jesu a om lam phawk lo i hih manin, i naseppihte zongin, i innkuanpihte zongin, midangte tungah ahi zongin, naupangte zongin, mi cimawhte tungah ahi zongin, mi zawngkhalte tungah, nek le dawn a nei lote tungah ci ni. Topa Jesu mu thei lo i hih manin itna nei zo lo a, leitungah buaina tampi a piang ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah eite bang deih hiam? Tuate tungah Topa Jesu i muh theih ding kisam a, tuate sungah Topa Jesu mu thei lehang, Topa Jesu bawl mah bangin ah na lamdang zong a bawl thei dingin ah a nungzuipite eite khat ciat tungah zong thu hong vaikhak hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah i upna, i Khristian nuntakna bang ciang um ka hiam cih kisittel ni. Midangte sungah Topa Jesu ka mu thei hiam, ka mu thei kei hiam? Na hoih sepna sungah Topa Jesu ka mu thei hiam? Topa Jesu in ah kei min suangin na hoih na sep uh leh a thaman na ngah ding uh hi ci hi. Amah in ah hih bangin ah kamciam tampi hong pia hi. Ahi zongin tuni in ah eite i sepkhiatna ah i upna tantanin na a kisem ahih manin Topa Jesu mite tungah i muh theih ding kisam hi. I muh theih nai kei leh tuni in ah i upnate a picing nai lo hi ding hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat i upnate kisittelin Pasian kammal kei sungah ka bil pan hong lut ciangin ka lungtang sungah bangzah ciang hong lut a, bangzah ciang um ka hiam, bangzah ciang gamtatna in ah lakkhia zo ka hiam cih phawk in ah tuni Philip in ah Pa hong lak lecin kilungdam mahmah ding hi a cih ciangin ah Topa Jesu in kei hong mute in ah Pa a mu khin hi a cih mah bang tuni in zong eite in ah Topa Jesu mahmah i mittang tawh i muh dingin a ngak lai i hi hiam? Ahih kei leh ama nasepna tawh midangte tungah itna i zuihna tawh, ama kammalte i zuihna tawh Topa Jesu a mu theite i hi hiam cih kisittel in ah i sepna, i bawlna ciat ah, i ngaihsutna ciat ah Topa Jesu a mu theite, midangte tungah Topa Jesu a mu thei a, itna a nei zote i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang a hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.